Эрэнэбин эстиэ суоҕа, эрдэ эттэххит буолуоҕа, саха олоҕо уһуоҕа, саха удьуордаан ууһуоҕа. Саха ырыата сатарыа, саҥа, саха саҥата саргыланыа. Бу курдук улуу суруйааччыбыт Күннүк Ырастыырап төрөөбүт тыл туһунан бэргэн этиитинэн бүгүҥҥү биһиги эпиирбитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ. Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт бүгүҥҥү сарсыардааҥы эпиири ыытыахпыт биһиги Өлөксөй Луукун уонна Балааҕыйа Буртахова. Үтүө сарсыарданнан биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит бүгүн олунньу 13 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Бүгүн үгүс элбэх омук олорор Сахабыт сиригэр ийэ тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэр. Антон бу дьаһал Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан 1996 сыллаахха олохтоммута. Төрөөбүт сахатын тылын сайыннарыыга бу чинчийиигэ олоҕун анаабыт саха алфавитын төрүттээбит бастакы лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн бу улахан тэрээһин ыытыллар. Онон дьэ бука бары сахабыт сирин дьонун-сэргэтин, аны бэйэ тылын сүгэ сылдьар дьону-сэргэни бүгүҥҥү бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Маны таһынан бүгүн аан дойду үрдүнэн радио күнү бэлиэтинэр, онтон биһиги дойдубутугар радио күнүн ыам ыйын сэттис күнүгэр бэлиэтиибит. Ону тэҥэ хас биирдии үүммүт дьыл күнэ ыйа уратылаах буолар. Саха итэҕэлинэн олунньу хомуһун ыйа. Этэр тыл иччилэнэр, алгыс ылынар киһиэхэ алгыс баһа сыаланар диэн этэллэр. Оттон Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит салҕанан барар, ону биһиэхэ илдьиттэр баллар да. Аха. Үтүө күнүнэн бүгүн бырааһынньык диэн бар маннык смайлигы ыыталлар. Саха оскуолаларга сахалыы таҥаһынан оҕолорбут үөрэнэллэр. Холобура, СВФУ лаборатория оскуолатыгар, куорат бары оскуолаларыгар олунньу 13 күнүгэр оҕолор учууталлыын сахалыы сайгыччы таҥналларын ситиһиэх, сэҥээриэх баар этэ. Үөрэх кыһалара тутула маны туох дьаһаныыллара эбитэ буолла. Бу күҥҥэ үлэһиттэр даҕаны бары сахалыы таҥнан кэлэллэрэ буоллар киһи көрөргөр астык буолуо этэ диэн манна санааларын үллэстэллэр. Тобу биһи таҥнан кэлэн олоробут. Дорооболоруҥ, бука барыгытын сурук-бичик күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Оҕолорум төрүт тылларын билэллэриттэн үөрэбин уонна киэн туттабын диэн манна илдьиттэрин ыыталлар. Итини этэн туран биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бичик национальнай кинигэ кыһатын сүрүннүүр редакторын солбуйааччы, сакааһынан тахсар кинигэ редакциятын сэбиэдиссэйэ Кулина Филиппова, Онна Бичик национальнай кинигэ кыһатын эрэдээктэрэ Ульяна Семенова үтүө харсарданнан. Үтүө харсарданнан. Биһиэхэ манна биһи көрөөччүлэрбитин кытары манна аһаҕас эпииринэн ханааларын үллэстэллэр. Онно хахалыы кинигэ аҕыйах диэн эппиттэр һэп истибиккит буо олороҥҥутара уонна улуустарга кинигэлэр тиийэн испэттэр дииллэр. Манна туох диэн хоруйдуоххутуй? Наһаа үчүгэй ыйытыы. Бастатан туран Бу дьоһун бэлиэ күнүнэн оттон бүтүн республика олохтоохторун биһиги Семен Ноҕоруодап аатын чиэстээхтик сүгэр тэрилтэ үлэһиттэрин аатыттан эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бу туһунан санаабытын эттэххэ оттон биһиги оҕолорго аналлаах үөрэтэр, сайыннарар кинигэлэри таһаарабыт. Уонна биһиэхэ субсидия диэн баар. Тугунан тематическай былаанынан социальнай суолталаах кинигэ тахсар. Ол онон буоллаҕына биһиги босхо оскуолалар республика үрдүнэн оскуолаларга уонна оттон улуус библиотекаларыгар эмиэ босхо тарҕатабыт оннук үлэлии олоробут. Ото маны таһынан де бу кинигэннэн эрэ муурдамакка билигин аныгы олох тэтиминэн диэххэ дуу цифровой таһаарыылары эмиэ оҥоробут дии. Аха, оттон бары билэрбит курдук оттон олохпут көстүүтэ буолла дии. Бүгүҥҥү олохпут ураты көстүүтэ буолла. Бу биһиги үрдүк технология балысханнык хайдан тэргэ дылы араас гаджеттар, мобильнай приложениялар барытын то күннээҕи олохпутугар туһанабыт дии. Онон буллаҕына биһиги ити технологияларыттан куттаммакка, тэйбэккэ, итини туһанан, ити кинилэр күүстэрин туһанан, ити YouTube буоллун, ити социальнай сеттэр буоллуннар, итини туһанаммыт биһиги оҕолорбутугар, үүнэр көлүөнэбитигэр сахалыы эйгэни үөскэтиэхтээхпит диэн. Оннук ити биһи киэҥ ааҕыы култууратын үрдэтиигэ уонна оттон оттон ааҕааччыларбыт элбииллэригэр диэн уонна тылбыт оттон ааҕар омук тыла тыыннаах буолар буоллаҕа дии. Ол иһин онон туохтан биһи ити технологиялары туһанан эмиэ цифровой кинигэлэри таһаарабыт. Сахалыы эйгэни кэҥэтэн. Ол курдук күн бэҕэһээ биһиэхэ холобура ити медиа кииҥҥэ бэчээт дьиэтигэр цифровой бичик цифровой библиотеката диэн саҥа приложениебытын сүрэхтээтибит. Эй, наһаа Наһаа үчүгэй эҕэрдэлиибит. Ото Ульяна бу өссө саҥа кинигэлэр таҕыстылар да хайдаҕай? Биһиэхэ Антон ыйын аайы саҥаттан саҥа кинигэлэр хайаан даҕаны тахсан иһэллэр. Ол курдук бу манна оҕолорго аналлаах хаҥа тахсыбыт кинигэлэри аҕалталаатым. Оннук эбитчи бу көрүҥ Оҕо бэйэтэ тутан-хабан сайдарыгар барыта сахалыы дии. Сахалыы барыта бэйэтэ оҥороругар, уруһуйдуур даҕаны тутан-хабан ону манна оҥоруон даҕаны сөп. Төрөппүт көрдөөтөҕүнэ хаһан баҕарар булар сахалыы тыллаах Сахалыы булар уонна хаам үчүгэйэ диэн сыанабыт олус Суду чэпчэки ыарахана суохтар. Ону кытары дьон бары ааҕарыгар аналлаах араас уус-уран кинигэлэри таһаарабыт. Араас таптал да буоллун, эр киһиэхэ да буоллун, аныгы олох да буоллун сыһыаннаах кинигэлэр тахса тураллар. Бу поговорим по-якутски диэн. Поговорим по-якутски диэн, аха, итиннэ ханнык баҕарар киһи сахалыы тылы билиэн, сахалыы хаҥарыан баҕарар киһи бу кинигэни ылан быраабылалары көрөн, ону кытары нууччалыы сахалыы тылдьыт баар. Онон сирдэтэн күннээҕи олоҕор туһаныан сөп. Мин хаһан эрэ бичиктэргэ өрүү сылдьабын наар маннык романнары, наадалаах бу үлэбэр туһалаах кинигэлэри атыылаһабын хэп. Онно тиийдэххитинэ буоллаҕына, куруук кэлэр буоллаххытына маннык эмиэ карточка курдук бонуснай курдук ааҕыллар эбит. Онно эмиэ улахан чэпчэтиилэр көрүллэллэр эбит. Бу туһунан тугу этиэххитий? Холобур, бичиккэ ханан булуохтарын сөбүй? Сорох дьоннор олох билбэттэр эбит ээ. Манна олох хахалыы кинигэ суох дииллэр. Бичик бұл бичик оттон бу Дьокуускай куоракка бэчээт дьиэтигэр баар, киоската баар, онно Курашоваттан хөрбөҕөһүгэр Бичик плюс диэн маҕаһынаахпыт. Онно кинигэ эрэ буолбатах, кинигэ араас бородууксуйата, оонньуурдар, араас сайыннарар ол таһаарыылар бааллар хөп. Ол онно кэлэн оттон биһиги атыылаһааччыларбытыгар үгэс курдук хөп буола-буола акция тэрийэбит. Билигин даҕаны бу декада чэрчитинэн эмиэ араас акциялар чэпчэтиилээх атыылар буола тураллар. Бэчээт дьиэтигэр бараҥҥыт эһиги бичиктэртэн маҥнайгы этээстэн эһиги атыылаһыаххытын сөп буолар. Онон бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытынан эҕэрдэ уонна ийэ тылбыт сурук бичик күнүнэн өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэр, манан бастакы түһүмэхпитин түмүктүүбүт.